Изеннер, Альберт Иванович. Сірер Илбек Чиңістің 70 чылына газетада архив танығларын пиріп пастаазар, аннаң пеер 5 чыл иртіп парды. Ол тоғыс ам даа тохтадылбаан, апарылча, я, узарадылча. Сағынғазар ба, пу кирекче піди ӱрге сӧӧ тартыл парыбызар тіп? Пу чаа архивінің танығларын 2015 чылда пастаам, Илбек Чиңістің 70 чылына. Ну, мин анда даа сағынмаам, что піди ӱр парзар тіп. Пастап, ну, пілістіг полған анда, асхынах нимес пістің хакас чааҷылар. Че сағам 2-3 чыл пазынаң ол тоозыбызам прай. Че анаң тілеп сыхханда ол Россияның арачылас министерствоның чаа архивтері сайтында, анда «Подвиг народа», «Память народа» пар сайттар. Анда тіленді, пістің хакастар, хакас чааҷылар илееде махачы чаалазып, хазна сыйыхтарын турыстырлар. Аннаңар ол кирек ӱрге тартыл парысхан, уже пизінҷі чылы. А букванаң пастап, ам, хайди полза, Ч букваға чит пардым. Турчадым, ізенчем, тоозыбызарым ол тоғысты. А пу тілег тоғызы тузында че сірерні ниме хайхатхан? Ну, пӱӱл полған чылларда ниме дее хайхатча, пӱӱл мині хайхатхан даа кӧзідімге алза пір хакас чааҷымды, Тинников Евгений Егорович, мынаң пазып алғам. Ол пастап чӧрчем, ол 45 чылда февральда ӱзінҷі степень Слава орденінең сыйыхтатхан. Сыйыхтаттыр, махачы чааластыр, анаң хынығ ол «Память народа» сайты аны хоза пасхан тілеп. Анда пазып партыр ол хығыртылған чирін ода үй тіп сообызығын. Ол анда үй 44 чылда. Анаң андар тілеп сыххан, тап парған, что пленде полтыр. Ол 41 чылда кір партыр пленге, и 44 чылға читіре пленде полтыр. Но аның соонаң хатап аны чаалазарға алғаннар. Ол чааластыр махачы майда, ой, февральда 45 чылда махачы чаалазып Слава орден турысхан. Но мында хатап ачырғастығ, олох февральда ол сағбазы чох чіт партыр. То есть ол прай чаанында чобағлар кӧрген, пленде полған, анаң соонаң пленнең позып полғанда чааласхан махачы и, ну, ибінзер айлан полмаан. Анзы ачырғастығ, конечно. Паза ниме, таңматхан дээчезің. Пӱӱл ипчі кізі учурам мында, ипчілер пістің даа, хакас ипчілер учурам мында, Тюдешева Нина Васильевна. Ол полған радиотелеграфист, тиксі. Ікінҷі степень Қадыр Чарых орденінең сыйыхтатхан майда, 1945 чылда тоже. Махачы чаалап, ол, видимо, чааҷыларның анда хазыр чаалазығда полып, анда немецтернің контратакаларында аралазып, позы даа пис киділісті чох иттір. Ну, че пу хазыр чаалазығда ол арып алып сыхтыр. Анаң артых. Соонаң анда пасча, ол 27 майда 1945 чылда арып алып сыдаспин, ниме, тоозыл парған. Тоже исті. Паза танытхан нимелернің аразында пӱӱл Чанков теен кізі, аның махачызына хайхаам, ол Хызыл Чылтыс орденінең сыйыхтатхан, ӱзінҷі Слава орденінең, анаң ікінҷі степені Слава орденінең. Че ол халғанҷы сыйыхтаспинча анда, вот, ол полған чааласхан нимеде, танк бригадасында, автоматчиктер батальонында, автоматчик, который, ну, танктарнаң десант чӧрген, наверное. И халғанҷызында вот ол 45 чылда Берлинде анда ол пик арачыланыстығ полған, анда полған кварталын аларға киліскен оларға. А танктар анда ис полбинчаңнар, оларға пу автоматчиктер полған тураны аралаҷаңнар тигі. В кавычках аралаҷаңнар. Ну, полған туразы кіріп чааласчаңнар. И анда пас, что ол чалғысхан пір туразы кіріп, анда нинҷе-де гитлеровцы, немецті, фашисті же хайдағ хырған. Холынаң тудызар, чаалазар даа прай. И тиксі пу сыйыхтас пічіктерін алып, пу, ниме, командирлер аны Совет Союзының матырына ат пирерге тіп чӧпнең алғаннар. И анда армияның ол чааҷылар чӧбі чарасхан, ол чӧпнең вроде как бы, ағаа Совет Союзының матыры пирерге. Че халғанҷы инстанция, видимо, анда армияның командующий тоғыр полыстыр ағаа даа. А, то есть тоғыр полғанза, пістің пір Совет Союзының матырына артых полҷых тиҷіксің. Ну, паза пӱӱл пасха мин пістің хакас лётчик, ол Урыбин Серафим Фёдорович, тоже махачы чааласхан, тӧртее хати Хызыл Знамя орденін алған. Анда пістің махачы хакас чааҷылар кӧп. Аха. А Хакасиядаң чир-суубыстары чыларға 70 000 кізі парыбысхан, я, оларның чарымының артығы ибзер айланмаан. Ана пу кізілернің аразында пістің хакас ооллар уғаа кӧп, я. Уғаа кӧп, я. Ол пу чаа полбаан, оза пістің хакас чонның нинҷе кӧп полҷых. Артых ачырғаныстығ, пу чаа иң мындағ кӱстіг, иң читіндіг. Оларны апарып салған, как бы, пістің чон саны хызырып парған тың. А амды пӱӱнгі кӱнде Илбек Чиңістің 75 чылына республиканың аймах аалларында хумартхы тастар турғызыл парғаннар. Ол тоғыс ідӧк Чоғархы Асхыста, сірернің тӧреен аалыңарда иділген, я. А ниме чоохтап пиріңер аннаңар? Я, пӱӱл пістің Чоғархы Асхыста хумартхы тастың айҷылығ парған. Ол аал чӧбі проект аразы грант тутып алған. Анзы ӧріністіг, что пістің мында гранттар пирчеткен проекттер пары, ол гранттар сылтааны кӧп аалларда пістің республикада хумартхы тастарның айҷылығ парған, тыхталған дес. Пістің аалдағы хумартхы тастың кӧргілексің, че піс анда араласпаспыс тоже. Ну, Чоғархы Асхыстағы кӧбізі родтары араласханнар, и Томашовтар тоже піс ахча чыып, андар хоза пиргебіс тыхтағ тоғыстарына. Ол хумартхы тасты пістің Чоғархы Асхыстағылар прай даа фамилиялар пазылых. И ол санда Томашовтар пістің. Пістің Томашовтарда чоохтаза, Илбек Ада чааға 33 кізі парған. Айланған 13 ле кізі. 20 кізі чат халған. Ол пістің родха тоже ол иң улуғ чідіріг полған. Пӱӱл паза мин пістің аалдағылардаң уже пасхам тирге кирек, ол чаа архив хоостыра, как раз анда и Томашовтарды тоже, и Угдыжековтар Улбокова парған. И анда оларның аразында таныхтирға сағынчам Томашов Демьян Кириллович, паза Угдыжеков Антон Николаевич, олар ікізінің ікілер саалығ орден алғаннар, таныхтатханнар. Тоже тиксі махачы чаалазып. Тоғызыңар мағат парзын, ис чоныбыс иптіг чуртазын. Алғыс.